Бұл қырғыздарда болып отқан тойларды, әрбір тойларды жаңғырып отқан той тамаша жақсысы. Кім болып қалды? Шоу достары. Қошына келіңіздер, құда-құдағылайлар, келіңізде, дос шаралар, келіңіздер, коллегалар, барыңыздарды бейге шақырыңыз. Жастар басын арыла. Сенің тұлған көріңді берген елім белі қылы, өзің сүйген көріңді. Тамчы, тамчы, тамчыла, өздеріңдің жаштары. Тамчы, тамчы, тамчыла, жүрігімдің жаштары. Тамчы, тамчы, тамчыла, жастардың ұрматына жаңырысын. Екі жаш бақыты болыңыздар. Қармашқын қолыңыздар түбіліп түб олсын. Сүйі жана сүй қалайыз. Құдай дала, ішің
2 жаш.